Ирекле һәм егәрле ереклеләр һәр ердә өлгерә. Эшендә еренә етеп башкаралар, байрамдарын да гөрләтеп узгара беләләр. Безнең иҗади төркем ошо көндәрдә Ерекле авылында узган Һаумыгыз авылдаштар байрамында булып кайтты. Бұл мәртәбәле көндө авыл урамдары туган ягын, ерен, һавын һагынып кайткан авылдаштар менән тулыланды. Әйткәндәй, Мәксүт авылы биләмәһенә караган төрле авылдарның нигез төяге булган Ерекле яки Бәләкәй Абыз авылы тарихы бай һәм кызыклы. 17нче буатта барлыкка килгән авыл ерендә халык тәү башлап малсылык, игенчелек менән шөгыльләнә. Бүгенге көндә лә авыл халкы күпләп мал асрай, кош-корт үрсетә. Һәм балдан соң бейей башлай аяктар, икмәк кымыл һәм балдан соң бейей башлай аяктар. Уртак байрам котлы булсын, хуш килдегез кунактар. Уртак байрам котлы булсын, хуш килдегез кунактар. Кунактарды каршы алгандан соң сара барышы урам буенда дәвам итте. Бернисә йорт кураһы янында урынлашкан байрам өстәлләре янында авыл тарихы, гаиләләр, гореф-гадәттәр, шәҗәрәләр турасында белешмәләр яңгыраны. Монда безнең Мортазиннарның гаиләсе яшәй. Иң егәрле гаилә. Мана аларның бөтен агайлары килгән. Мәчеттә эшләгәндә беренче урында Урал йөргән инде монда. Бөтен эштең итәкчесе Урал булды инде. Мортазин Урал. Аларның ошо яшәгән урыннары менә. Мана агайлары, бер туганнар бөтәһе кайтканнар. Шундай егәрле гаиләләр авылда күбрәк булган дип уйлыйбыз инде. Тауган авылым минең, куяның даһинең, йырлап үтте үсмер йылдарым, яландарым иркен, авылымдан күрке, шуны да тәвәгә йырзарым. Хәзер кунаклар әйдәгез өстәл каршыһына рәхим итегез. Ерекле хатын-кызлары аш-һауга, төрле кул эшләренә маһир булһа, ир-егетләре лә мах бирмәй, башланган эш беткән эш дип, авылның йөзек кашына әйләнгән мәчетте үз көстәре менән һә дигәнчә төзеп куйгандар. Был изге эштә һәркемнең кулы тәйдәтей урындагы авыл старостаһы Рәис Мәзитов. Иман йорты мына безнең әзер булды бүгенге байрамга. Бұл безнең өчен бик зур шатлык, куаныч дип уйлыйм инде. Авылыбыз халкына бик зур рәхмәт. Шундый зур эште башкарып чыктык бит инде. Кадерле авылдаштар, мөхтәрәм кунактар, һезне байрам менән бетәгедләр. Исән һау үткәреп йөргәнсез, менә Аллага шөкер, мәчетебезне эшләп биттек. Авыл халкының ярдәме менән берәһе лә буш калманы. Бөтәһе лә өлеш индерделәр. Шулай да әйтеп үтәһем килә. Бик әүдем эшләнеләр инде, бөтәһе. Менә Мортазин Урал тәкъдиме менән башланды бу. Башталай гына мәчетле булыр бит дигән. Шул тәкъдим иткәйне, бөтәһе күтәреп алды. Бөтәһе дәррәү эшләнеләр. Берәһе каршы төшмәне инде ни.
бөтәле өлеш индерделәр. Аллаға шөкер. Ауылға иман нуры таратқан мәсет асу тантанаһына йыйылған һәр ҡунаҡ үҙ бүләген тотоп килгән. Өфө ҡалаһынан тыуған ауылына ҡунаҡҡа ҡайтҡан билдәле ғалим, тарихсы Марат Мәхмүт улы Ҡолшарипов яңы мәсеткә 3 телдә сығарылған Ҡөрән китабы тапшырып китте. Мәсет асылыуы ҡыуаныслы. Һәм әлбиттә был мәсет дигән һүҙ мәсҗид арабса җим хәрефе бар. Бездә башҡортсала җим хәрефе төшөп ҡалған. Мәсет дип, ягъни ул сәждә ҡыла торған урын, ягъни Аллаһ Тәгаләгә ғибадәт ҡыла торған урын. Шуға иншалла сәждәлә булһаҡ, Аллаһ Тәгаләгә ғибадәттә булһаҡ, Аллаһ Тәгалә үҙенең рәхимлекләрен, мәрхәмәтлекләрен бирер. Ҡыҙыл таҫмалар киҫелгәндән һуң иман йортона йыйылған халыҡ тәүге тапҡыр мәсет намаҙына баҫты. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Был ауылда мәсет асылғас, иншалла, рухи яҡтан халыҡ тағы иманнары артыр. Һәм ғаиләләр татыуыраҡ йәшәрләр, балалар иманлы булып үҫерләр, тәрбиәләнеп, һәм халыҡ дәрескә йөрөп, ғилем, белем, дини яҡтан белемнәр артыр иншалла. Мәсет асыу тантанаһынан һуң Ерекле ауылында тыуып үҫкән, үҙ булмышын хәрби эшкә бағышлаған, билдәле яҡташыбыҙ контр-адмирал Сирин Мәзитовҡа бағышлаған таҡтаташ астылар. Киләсәк быуынға өлгө булһын, тарихты, шәхестәребеҙҙе онотмаһындар тигән маҡсаттан таҡтаташ урыны итеп башланғыс мәктәп бинаһы һайланды. Байрамдың төп өлөшө ауыл янындағы уяҙ буйында дауам итте. Сәхнә түренән йыр-моң ағылды, ҡотлау һүҙҙәре яңғыраны. Ситтән килгән район артистары менән бер рәттә ауылдың Миләш ҡатын-ҡыҙҙар ансамблела сығыш яһап, ауылдаштарын ҡыуандырҙылар. Беҙҙең менә Ерекле ауылының ҡатын-ҡыҙҙар ансамбле 3 йыл элек үк ойоштырылған ине. Алар шундай әүҙемдәр, молодцы, бөтөн эштәрен ташлап, ҡумыҙға, вокалға, клубҡа йөрөйҙәр. Минең уң ҡулдарым тиһәм дә яңлышмаҫмын. Һәр бер субботниклар аларһыҙ үтмәй, һәр бер беҙҙең саралар, мәҙәни саралар береһе лә аларһыҙ үтмәй. Аларға ҙур итеп рәхмәтемде белдерәм. Бөгөнгө байрам менән барығыҙҙы ла ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә алдағы тормошығыҙҙа ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете, балаларығыҙҙың изгелеген күреп йәшәргә насип булһын. Ошолай итеп бергә байрамдарҙы үткәргә насип булһын. Район хакимияты башлығы Ғайса Янбаев ауылдың уңғандарына маҡтау ҡағыҙҙары һәм иҫтәлекле бүләктәр тапшырып үтте. Киләсәктә ауыл үҫһен, йәш ғаиләләр күбәйһен тигән теләктәрен еткерҙе. Районда 20 сельсовет бар, ауыл советы. Шул 7-14 ауыл. Һәр береһендә ҡайһында байрам үткәрә. Байрам үткәрелә ул халыҡ өсөн бит инде. Ауыл матурайһын өсөн. Тирә-яҡта китеп, ошо ауылдан сығып, ҡайҙадыр эшләгәндәр, йәшәгәндәр, ҡырҙа йәшәгәндәр, шулар ҡайтып, бер-береһен күреп, былай көн һайын теге көндәлек эшләр менән үтеп тора. Үҙенең туған ауылында байрам була тигәс, бөтөн эшләрен ташлап, шулай матур итеп ҡайталар бит инде. Бала, үҫмер сағын бәләкәй абыҙҙа уҙғарған Башҡортостандың халыҡ артисы Ғазим Ильясов та малай саҡтарын иҫкә төшөргән. Байрамға ауылдаштарына, туғандарына йыр күстәнәс бүләк итте. Мине лә ошо Ерекле ауылына ҡунаҡ итеп саҡырҙылар, сөнки минең туғандар мында йәшәй бит инде. Бала саҡ шунда үтте. Һәм Ереклене мин икенсе ауылым тип әйткәндә ысым булыр. Шуға Ерекле халҡына иҫәнлек, һаулыҡ, улар бик берҙәм халыҡ, бер-береһенә ярҙам итеп, бер-бере менән кәңәшләшеп, ошайтып матур итеп мәсеттәр төҙөп, матур итеп шундай байрам ойоштора беләләр. Шуның өсөн уларҙы ихлас күңелдән ошо байрамдар менән ҡотлайым. Уларға иҫәнлек, һаулыҡ, ғаилә бәхете һәм аҡ бәхеттәр теләп ҡалам.
8 yaşka тиклем мен ошо авылда туып, ошо авылда өстүм. Онан инде мен Башкорт Бөркөтү авылына көчүп кетерге туры келди. Ол бар инде ошо ереклерден байланган, нөйсүн дегенде Башкорт Бөркөтү авылы 19-сууаттын 2-артында ошо ерекле авылынан айрылып сыккан, шунан көчүп отурган халыктар аны негиз алган. Шуга мен өзүмдү бүтүндөй ошо ереклик иши деп эсептейм. Мен мына белекей сакта ошо биздин Ерекли елгасында мен нык катырда калган. Биз сабак тутуп йөри турган элек, ошо елганын боюнда теге аюу корайлар өсө турган ошол корогон аюу корайларды каркап алып, теге самолетлар, пропеллерлер яап уйнаганы шул хатлым көңүлдө нык оюлуп калган. Шамына биздин ошо Ерекли авылынын мына күн сыгышында гана тау бар бир. Шул таудын астынан шул хатлым көп шишмелер сыгып атайын. Мына хәзер шул шишмелер бар микән, юк микән белмәйм. Бер унлап шишмә белекей. Без шунда бала сакалар барып, шул шишмелерди елга исемнәре кукушып, шуларда боуып, икесе кагылып, шулай итеп уйнап йөргәннәр дә хәтердә калган. Хәтердә нык уелып калган. Мына шу бала сагыма әйләнеп кайткан тәэсираттар мына ошо байрам көне мине исемә килеп төште. Әле мына халык, мына көп йылган, мени тоже шатландыра. Мен бик шатман. Мына район итәкчеләре келгән бит инде. Ол да, олардың да мына зор ихтибар беруін аңлатап, біздің ауылға әлі yol halırga, hıv ötkərgə vəqədə verdilər. Şulay buğaz avul yaşar. Benim bir tiləgim var. Halıq yaşahın, bay bulğun, bar bulğun. Ер мұңынан бір рәтті яланда хабан той ойындарында ұйыштырғандар ине. Ер егеттер зау келіп арқан тартыштылар. Бір-бір артлы күрәш майданына сақтылар. Бала сағары хәтләніп, тоқ кейіп югіріп, күршәк ватып, юмыртқа менен қалақ тұтып, өз ара ярыштылар. Ауылдың уңған келіндеріне, хылау қыздарына ла ойын табылды. Күйенті менен күнәк тұтып, хау ташуда ұлыштылар. Şükür oğlumuz yaxşı, motor, halqa tırış. Alda gündələ oşulay etib, birgələşib, tatı etib, motor etib, bayramlar ötkərib, yaşarga nasip buxan. Яшьтәр, урта, олы буын вәкилдәре, гомумән сарала катнашкан һәр кайһыһы туган авылында узганы байрам мәлен киләсәктә якты хәтирәләр менән искә аласак. Яңынан яңы удасак байрам табындарында осрашып калырга насип булһын дигән теләктәр менән һау буллашты ереклеләр.